Selamat malam, selamat datang di turnamen gawang mini Manado Gapmai. Pada pertandingan di malam hari ini akan saling berhadapan Pelor FC melawan Saibero Sandang. Pelor FC menurunkan pemain sebagai berikut: Felix dengan nomor punggung 1, Mata dengan nomor punggung 7, Ipot dengan nomor punggung 8, Silek dengan nomor punggung 9, Ondi dengan nomor punggung 12, pemain cadangan Ipe dengan nomor punggung 13, Denny dengan nomor punggung 10. Saibero Sandang menurunkan pemain sebagai berikut: Opal dengan nomor punggung 20, John dengan nomor punggung 4, Fikri dengan nomor punggung 47, Marlon dengan nomor punggung 35, Ical dengan nomor punggung 26. Pemain cadangan, Ucel dengan nomor punggung 59. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, wasit 1, Bung Peter dengan asisten, wasit 1, Bung Yosi, asisten 2, Bung Michael. Selamat bertanding. Main, Bang Opal keluar, terus masuk. Bang Opal! Ada jongkok. Tahu tadi keluar. Dua-dua sama-sama bisa. Ini masih berapa? Berapa puluh, bro? Hai. Goyang-goyang, Bang, pake baju ka? Beda taruh. Siap, siap. Baik, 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 baik. Coba diam dulu, eh. Ini ada video, eh. Baru bilang, pulang. Ya. Bolo. Bagus, bagus, bagus. Kemarin ini sih. Ih! Paling bagus sih. Tadi kalo seng kanal itu, iya kan? Semua nama Pelo. Nama pintu Pelo. Oh, la Pelo paling. Belum. Aduh, aduh. Lionel Messi. Itu, itu. Gol, gol. Jangan halangi, jangan halangi. Lewat, lewat. Gol. Iya, tadi su tampilan di sini, kapala basar tuh. Terjadi gol pertama dari Sevilla dengan nomor punggung 47, Fikri. Skor berubah menjadi 1-0. Kiper tidur. Woi, berapa ini skor? Gila, gila. Gila lagi. Dia lagi, lewat. Bodoh. Jalan ke, balak, balak, balak. Jalan, jalan. Ini parah nih. Ini parah nih. Pengganti dia lagi. Baru pernah kan? Dalam lapangan banyak yang barang karet kayaknya. Karet, karet, oh my God. Atau kiri itu nih, itu tuh. Tenang, tenang. Siap. Tadi kalau Bang Najib, kalau Bang Najib, lawan kita, lawan sini gol. Bola-bola gini. Lawan bola kau tuh langsung gol. Balik. Iya. Yang mana? Yang baju warna apa? Gol tambahan dari Saudara Fandi Welo 19 mencetak gol tambahan. Juara, menjadi 2-0. Salto, iya, terbarang salto muka sini. Lala paling jauh dari sini. Dari sini, bukan dari situ. Balong sampai ke sini. Begini. Iya, tuh. Lu tinggal jatuhan. Paling jauh ini. Ini, kita ngomong nih. Paling jauh. Mulai, kiper tidur, siapa? Kiper mengantuk. Kenapa? Ini lagi paling bagus. Aing, mat, ya, nanti tampilnya paling jauh. Nanti tampilnya paling jauh. Itu tampiling paling jauh. Ana yang lompat. Ya, Akang murni tu. Lawan ini. Lawan ini. Jang, Oji, si salto muka barani. Mau padang patah. Gol tambahan dari Sahela Vandebella 99 yang mencetak gol pemain dengan nomor punggung 26, Ical. Skor bertambah menjadi 3-0. Ical. Hei, hei, hei. Ada lawan yang lebih keras. Karena dia Virgil van Dijk. Iya, nih. Sampai. Kiper malu. Bola, bola, bola. Bola naik. Kayak murni-murni gitu, seng tau. Ayo, gol pertama, gol pertama. Gol pertama dari situ. Kiper bagus. Kiper, tara bola ampa kali masuk kuning. Oh, gol pertama dari sini, toh? Iya. Lanjutkan ini dari sini, toh? Gol tambahan dari Sahela Vandebella 99 yang cetak gol pemain dengan nomor punggung 47, Fikri. Skor bertambah menjadi 4-0. 4-0, Pak. Akan gol. Wih, beta baru pernah dengar. Ih, kau buang itu. Bilang aja kita berdoa, bisa berdoa ini. Ayo, ayo, ayo. Gini, gini. Weh, turun ka bawah. Kalo host saja maeng bola. Ini memang. Ini kalo di bulu tangkis beta siksa batul-batul supaya tau olahraga sadiki. Jang manja kalo maeng bola. Olahraga.